Ndithatha ithuba ke ndibulise egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Sibuyile kwakhona no episode number 4 egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Ngicela nje usazibukela nje uzi-enjoya as videos egameni kaJesu. Ngicela sincede nje comment, share, like, subscribe or react egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Kuleni episode esibuya nayo namhlanje ndicela tatam njengoba ngabana usefieldini ke ngoku wokusebenza that means ukushumayela uqhubekeka ezintenteni ushumayela ngendlela engasancedeka labantu. So uyeke ngoku wadlulela kwelinye inqanaba loba ngabantu ba ungene kwamanye amaqonga kumaqonga anjengo social media then uvakalise napha ezindaba zilungileyo zikaKristu. So ingaba lonto tatam iye yanceda kangakanani okanye iye yasebenza kanjani ngoba abanye befundisi abasebenzi kakhulu kangako ngento edibene social media. So wena ungacacisela uthini nge-social media? Okay, manibulele kakhulu mfangele ngibulise kubabukeli emakhaya kwindawo ngendawo egameni leNkosi Yesu. Amen. Maniqale ndithi kubabukeli bethu nabalandeli bethu kumaqonga ezonxibelelwano ukuthi social media. Masibulele isupport yabazalwane abakhomentayo abareactayo nabasherayo egameni leNkosi Yesu. Amen. Maniqale kwindlela yokuba ndaqala njani tata ukuze ndingene kulento. Abantu aba serious ngokukhonza njengama amathuba amaninzi ento zinto ebezicrasheka kwalapha ngaphambili nje. Njengoba kuziya zingena ngoku. Ndikhumbula isengu-to go no Mixit. uThixo wathetha nami into yokuba ngabantu bamandingene nivakalisa. Ndacela umzalwane wayeyazi lento umfundisi uCwazi. Into ukuthi akakhandifundise lento kodwa nayo ndifike sephelelwa uMixit sele kuvuka u-to go lo. U-to go ke usekho. Usekho u-to go. Ndangena kuye ndithunywa nguThixo mna ke ndiye ndacimba into ethi ndizofika u-to go ndibhale. Ndiyakhumbula nentshumayelo yabo yokuqala njengoba u-to go ke u-to go unjengala magama xa kuphela ifilimu eTV enyukayo the more ubhala the more enyuka. So no Mixit wayenjake yiyo lento kwakuchimbiza kusithini xa ngabantu ba ungatshayiswa nemoto xa uhamba endleleni ukudlala ngoba amagama yenyuka uyasheka kwakufuneka into once ufocus into enjani sokusheka kakhulu. Ndabhala lapho ke nansi ivesi lapha kwesityhilelo into ukuthi ndimemnyango ndiyanqonqoza ndifuna ubani ozothi avule lapho ndafumanisa ukuthi akugezwa ngabantwana balapho. Kunento ekuthiwa ze-rooms ke phaa ne-towns phaya mnandi kanti ubufuna ushumayeza abasecofa imvaba ungena kwiroom yakhona ubufuna ushumayeza abasemthatha ungena kwiroom yakhona yamnandi leyo nto. Kodwa apha ekuqaleni yandothusa ngoba yavele njena yakumeko engayiqhelanga ndathi ndibhala lo vesi leyo into yokuba ngabantu ba ndiyanqonqoza nemnyango kwakhona umntwana owagezayo xa ndifunda ii-comments into yokuthi ndiyanqonqoza nentliziyweni kandlela ndifuna ungena ndilale naye. Ndayidilitha ngoko nangoko loo nto lena akutshini kanti ngusathana lomzisa kule ngengomso emini nje uThixo wabuza into ukuthi sendibashumayisile nabantu kunantsika ku-to go. Ndafumanisa ukuthi lento nansi yandihlala futhi ngoku ndaphinda ndaya kulaa mzalwane ukuthi aphinde andicreatele le account le. Wayibuza ndaqalisa ke ngoku ndaye ndifunda into yokuthi asibanaki abathetha into ezisecaleni. Thina sidlulisa umyalezo wethu ndaqala ukudlulisa iinamba zam ke ebantwini abadinga imithandazo bavele tata abantu. Thandazela abantu sendlini abakwiidolophi ngeedolophi abakwiprovince ngeprovince. I-social media ndaqala ndabona loo nto kuthe sajonga u-to go kwacaba ngendlela endibhizi ngayo u-to go ngoku i-standard sakhe soba sifuna ukuhlala ufocusile siyandibetha. So kwabe sekuvela uFacebook lo. Sabe sesingena kuFacebook nomfundisi uCwazi ke seshumayela ngapha naye ke ngoku njengoba ngabantu ba
ngabantu abakhulela la mina nabo ke ngosiqinisana ke ngona kwizinto ke ngokuzingasinaki esize phana sashuma sifike uqhuma umjolo nabazalwane befika besiwa bayawa abazalwane kulento nasibazi bekhuthele enkonzweni most yabo xa befika apha bathetha amanyala ngoba baginywa ngumoya olapha ngoba manga abantu ba ukwi-social media uselizweni lonke wonke umuntu uneyakhe iplatform uyangena akuphendula ubuyathanda ngendlela athanda ngayo yiyo lento kubalekile ke xa ungumuntu odlulisa umyalezo ungaphenduli noba yintoni mbone o-out kulento nothunyelweyo nongaziyo kodwa kubulele kuba evile so sashumayela lapho ke sashumayela sifaka i-messages sifaka i-motivations sibhala besingekasebenzisa ivideo ezi sibhala ku-Facebook uncedakala abantu sishumayela nento ukuba ngabana abazalwane mabaguquke mabancedakale hey bavela abazalwane njengoba sekushunyelwa kangaka kunantsika bekade uqhuma umjolo kulento kodwa kule minyaka lena ilapha ngaphambili safika sashumayela lavuke loqonga njengoba ubona sele ngoku kukhona abantu abafika sele kushunyayela ya kuwothandayo ngoku so lento iyaqala kanjani okwesibini nami ndabona ukubaluleka kwayo ya indlela ebaluleke ngayo inamacala amabini ki-social media njengoba ezifoni ezinenantsika necamera kukho necamera xa ngabantu ba ufota enkonzweni inkonzo ifana nekhaya kuyakhuthazwa kuyafundiswa kuyanconywa kuyaqeqeshwa uyayizwa lonto leyo kuyakhiwa kuthetha into zokwakhiwa ezifuna nina ningabazalwane nodwa uma ngabantu banili bandla kwizinto ezisensitive fanele into ukuthi camera ihlale phansi ngoba i-social media iyakwazi ukuthi umuntu makhe ubu-powerful bayo i-social media mandenza umzekelo ngo-Facebook lo u-Facebook u-international if ever ungena la usebenzisa i-English ushumayeza zonke inhlanga ezikwazi ukuva isilungu kumazwe ngamazwe ezingapha azilapha eAfrica nezi-overseas ngenxa nje yesilungu usebenzisa uFacebook usebenzisa ifoni yakho ungqengqe endlini abantu kusuka abantu kwezo ndawo ngobona i-testimonies nova intshumayelo ngoba yona ke ngoyikwazi ukufikisana kwabanye abantu abakwezinye indawo umuntu ehlele endlini ahlatywe lizwe ya athi futhi zikhona inkonzo ba adlule kuzo ezela njengoba ngabantu baniqandaqala ukusebenzisa yona bona uNkulunkulu esebenza ngendlela engumangaliso njengoba ninto omisa intende bendihamba nasezibhedlele ngihamba nasezikliniki ndihamba nasezikolweni ya kuthe ngoya ukhula ke ngokumsebenzi kaNkulunkulu khula noxanduva nalena ntsika ne-social media elicala likhula kuba lisakhula ya hey ndafumanisa ukuthi ngoku i-social media iyandiyela kwindawo ngendawo iyaya iyofika kunabantu almost every Sunday sine visitors ezisuka kwi-social media zithi sihaleke sokhonza nani ya i-social media iyawakha umsebenzi kaThixo xa niyisebenzisa ngendlela enyanisileyo ngoba abantu abayimoshayo lento ngabaxokayo bapromise abantu ngezinto apha xa fika umuntu angayiboni lanto ya into ebalekile ukuthi ubathumelele inyani kangangoba mina ananhloni ukuthi ngikhangela indawo lo ndawo endikuyo engishumayela kuyo ndenza umsebenzi ngiyafota noba injani ngoba into ebalekile kudlulisa umyalezo not i-background nayo ibalekile ke kodwa eyona nto ebalekile kudlulisa umyalezo abanye ke benza izinto into bangabana bazidlekise bathini abanye bazifaka nasematyaleni kodwa onako kuhle ya but i-social media ndiyibone isebenza ngendlela engumangaliso nansi into eyenzekayo njengoba ngabantu banisibona abaphulaphula sividorizer sise officeini ya yebandla leli engikhokhela kulo ngomusa kaNkulunkulu ibandla kaJesu lonto indenza into ukuthi ke ngoku ndikwazi uthetha nabantu bekwindawo ngendawo ndikule ndawo so lonto isebenza kana kodwa nansi into eyingozi endifuna uthetha nayo
uyabona kunabantu abangcolileyo abakwaziyo ukwenza iziqephu ekhathe athathe le ndawo kuba ucacisa into ucacisa ibale icala elibi nelihle athathe elibi liphume emlonyeni wakho athumelela abantu ukuze intshaba zikuhlasele. That is why ingaske imembers zamabandla ethu zibeke ifoni phansi xa zikhonza. Ibe ngabantu abagunyazisiweyo enkonzweni ukuthi mabafote abazokhupha izinto ezifanelekileyo ngoba ebandleni njengento ubuzibalisa kwi-episode le edlule into ukuthi wawufika ubona kubekwa abantu izandla bewuwabantu uthetha izinto so omnye bafike bafote lo muntu bamxhome ngaphandle kwemvume yakhe naphandle kwemvume yebandla. So ufumana ibandla lingena engxakini liphendula into elingayazi abanye bayaxoxiswa emakhayeni abo omnye uve ukuthi ubethini ngoba lezi zinto ziyazenza izinto ezinjalo. That is why umuntu ongena ku social media noxhoma into ku social media ngomusa kaNkulunkulu ingathi angaqonda nelo cala. Yona i-powerful macala omabili xa isetyenziswa litshaba naxa isetyenziswa umuntu olungile. And siyambulela uNkulunkulu ngoba abantu bayangqina abantu siyabeva na kwi-episode zethu na kwintshumayelo zethu ivideo zethu na kwinkuthazo zethu bayathetha kwi-comments abanye bangathethi nothetha basuke bafone. Sithandazela abantu okokoko kangangoba apha ebandleni baphulaphuli sisade sathenga le phone lena siyayibhatala sibhatala 400 inyanga nenyanga. Siyabafonela sinexesha loba sifonela abantu izoko nisibona sibhalile ko Facebook into ukuthi sicela abantu abanengxaki mabazibhale bashiya inamba sizobafonela sibafonela ngempela. Siyabafonela ngempela ingabo bodwa basifonela omnye athe phone ethethe ingxaki esensitive iqhawuke simfonele kodwa ke asithethi kubantu uba mabasi abuse ngoba bayasi abuse mvangela abantu umuntu enako engasazi noba sithatha apha into sifona ngazo vele njena athi ngifona nge5 ke atsho phofu ezokuxelela ingxaki yomzi wakhe ezokuxelela ingxaki yabantwana bakhe ezokuxelela ingxaki yomtshato wakhe. Kanti nathi sidinga ukusupportwa ngoba khapho sibangela khona ngabantwana bakaNkulunkulu abathi siyanikela abanye banikela ngo100 abanye ngo200 bacela iaccount banikele ukuba sithenge sibhatale nefoni ukuze sifonele abantu sithandaze nabantu emveni koko silungisa imicimbi yendlu kaNkulunkulu. Simbone uNkulunkulu esebenza ngendlela engummangaliso sibona nevideo zethu zitrenda sibone njena ngemzuzwana seziqabela ko500 iviews ko1000 ko2000 izikamba sekukhona eziqabela ko110 ezikulamaqonga ethu. Lonto leyo ngiyibona ukuthi iyasebenza kakhulu kangangoba sisajonge kude njengoba singabantu abasebenzisa ne-radio abasebenzisana ne-TV sisafuna ufundraiser siyofika kuyo ngoba sithunye kwizwe lonke lezi platform sizisebenzisela uNkulunkulu yedwa. Yedwa kangoba sidinga uncedo lwenu bantwana bakaNkulunkulu egameni lenkosi Yesu. Amen. iBhayibhile ke ithi celani nophiwa akukho nto wrong kulonto yokuthi sicele. iBhayibhile ithi masicele sophiwa lowo ochukunyiswa inkosi uyokwenza akukho umuntu esimnyanzelayo. ithi iBhayibhile mangaphumi kabuhlungu mna ngokunyanzelwa akho umuntu esimnyanzela naxa sipledgisa envuselweni zethu nasenkonzweni zethu asinyanzelisi into siyathetha kodwa izwi likaNkulunkulu nento ezokwenziwa uNkulunkulu. So isebenze kakhulu kwi-ministry kuyo nokuthi kuzaliseke lento endithunywe uNkulunkulu. Kangoba ngoku ndiyathandaza uNkulunkulu ukuthi angisize into ukuthi ngoku ngene nzulu kwi-English njengoba ingaqhela uthetha yona i-English lena ancede uNkulunkulu ngizoba perfect apha endleleni. Into enye into enayo ke mvangelisibidi ndafunda into ethi into ekhiliweyo funeka uyifostele. uSathane soloko ebeka into ezoyiza ne-English anginangxaki uzondiva ufuna undiva noba ngingabeka i-plural endaweni ye-singular noba ngibeke i-10 past tense endaweni ye-present okanye i-present uzandiva ufuna undiva. Kodwa funeka ndifike kwiintlanga zonke ngoncedo likaNkulunkulu. Amen.
Amen tata ndiyayiva ndiyibona serious nyano umcimbi we-social media eziba ucacisa kakhulu. Nam ndiba ndingumuntu omsebenzisayo ndiyayibona nyani into yoba ngabantu social media more especially kwexesha siphila kulo because le nto yokushumayela nje ulocal yahamba iphelele apho kodwa the moment ungena kwezi social media kulamaqonga oma Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTok kunabantu abakuva from overseas, kunabantu abakuva umzekelo nje base Eastern Cape, kunabantu abasibukelayo umzekelo ngoku abase Cape Town, abase KZN, abase Gauteng. So ukuthi isebenza kakhulu, imessage kaThixo iyanaba all over the world njengoba ngabantu sithunywe uzwelonke into abangabantu indaba mazihambe umhlaba wonke. So liqonga elihle kakhulu, iqonga lokusebenzisa zonke ezi platform egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabulela kakhulu tata, ndiyacela mphulaphula usasibukele wena unengxaki ufone inamba zethu sashiye emazantsi bhale na comment section. Amen, ubhale napha ucomment ureact yonke laa nto leyana ufone ucela imithandazo sithandaze phezu kwempilo yakho uYesu abe ngumncedi wempilo yakho. Amen. So ke Facebook niyafumaneka nje usesha nje uMthandile Faku egameni lika Yesu. Inombolo yami kaWhatsApp ngu-063 061 2107. Amen. Ndiyafumaneka ku YouTube, ndiyayicela inkxaso yenu kakhulu bantwana bakaNkulunkulu into ukuthi ni subscribe, ndiyacela into ukuthi ni like, ndiyacela into ukuba ngabantwana ni comment ku YouTube ndinguLwandile Ndlela the Apostle. So ohlukahlukene lamagama Lwandile Ndlela the Apostle. Ubethe nje usubscribe, ubethe ulike kwi-video zethu ku Facebook ndinguReverend Ndlela. Siyacela i-comments zenu kakhulu bantwana benkosi nezicelo zenu sizibone kwi-comment section. Ndiyafumaneka na ku TikTok ndinguReverend Ndlela, ndiyafumaneka na ku WhatsApp 0655 774532. God bless you. Amen. Jesus be blessed.